Mae Cyngor Gweithredu Gwirfoddol Cymru yn cynnal seremoni wobrwyo elusennau Cymru yng Nghaerdydd nos Wener yma, a hynny mwyn dathlu cyfraniad arbennig gwirfoddolwyr, mudiadau ac elusennau. Mae CGC yn rhoi hyfforddiant ac cyllid a cyngor i mudiadau gwirfoddol ac gwirfoddolwyr ac hefyd mudiadau dielw i wneud mwy o wahaniaeth. Dyn ni'n methu aros am y noson wobrwyo, mae mor bwysig i dathlu'r sector a tynnu sylw at yr waith anhygoel sy'n cael ei wneud dros Gymru. Mae'r cyngor yn cynnig cymorth i elusennau sydd yn ymwneud â'r henoed, pobl ifanc, yr ymgylchedd a'r byd meddygol. Mae beiciau Gwaed Cymru ar y rhestr fer ar gyfer mudiad y flwyddyn, a mae ganddyn nhw 9 cangen amrysiadwy ar hyd Cymru. Pwrpas blood bikes yw i symud gwaed, meddygyniaeth, x-rays, ni hefyd yn symud meddygyniaeth ar gyfer chemotherapi. A un o'r pethau ni falch iawn o wneud ydy symud llaeth y fron ar gyfer babïau newydd. Ni'n cynnig gwasanaeth yma ledled Cymru a mae'n rhad ac am ddim i'r NHS. Dwi wedi bod yn gwirfoddoli nawr am 5 mlynedd a mae'n rhywbeth anhygoel i wneud. Mae lot o pobl yn dweud, chi ddim yn cael eich talu, ond mae wastad dweud, mae'r tal yn dod pryd ydych chi'n symud rhywbeth a chi'n gwybod ydych chi wedi gwneud gwahaniaeth i rhywun, falle chi wedi gwneud gwahaniaeth i bywyd rhywun, neu hyd yn oed jyst gwneud rhywun bach mwy cyfforddus yn yr ysbyty. Mae elusen CYCA, sef Carmarthenshire Youth and Children's Association, yn dathlu 10 mlynedd eleni, a maen nhw ar y rhestr fer ar gyfer elusen ffyniannus. Ni'n delio gyda plant o fewn ardal Sir Gaerfyrddin. Pob plentyn a theulu sydd ag angen ychwanegol. Ni'n defnyddio teuluoedd sydd yn ddifaintredig ac anghenion emosiynol arnyn nhw. A fan hyn maen nhw'n gallu dod, does neb yn ei barnu nhw fan hyn, a dyn ni'n troi neb i ffwrdd. Heddi er enghraifft, mae gyda ni ddosbarth yma i helpu ar rhieni sy'n yma a mamau, rhai falle dyn nhw'n hoffi dod allan o'i cartre, ond i ni fan hyn wedi gallu denu nhw allan a cynnig rhywbeth ychwanegol iddyn nhw, fel bod nhw hefyd yn gallu teimlo bod nhw'n bwysig a bod nhw'n gallu gwneud rhywbeth a bod nhw'n werth rhywbeth. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n ymateb nôl i'w plant wedyn. Hefyd ar y rhestr fer ar gyfer mudiad y flwyddyn, mae'r mudiad meithrin sy'n arbenigo ym maes gofal ac addysg Gymraeg i blant bach. Dyma'r unig gyfle i rei o'r plant gael cyffwrdd ar iaith Gymraeg o gwbl. Felly mae yna, o'r holl plant sy'n mynd i cylch meithrin ni, rhyw 20% sy'n dod o deuluoedd lle mae'r iaith yn cael ei siarad ar yr eilwyd. Felly mae'n bwysig iawn bod nhw'n cael cyfle i chwarae drwy'r Gymraeg, i ddod i nabod Dewin y Doti, wrth gwrs, a cael cyfle i ddatblygu drwy chwarae yn y Gymraeg. Mae'n anrhydedd mawr dydy ddechrau gael yn ymebu i ffasiwn beth. Felly dyn ni wedi mopio lan, so gobeithio nos Wener fyddwn ni wedi mopio hyd yn oed yn fwy. Ni mor falch bod ni ar y rhestr fer, oherwydd ni wedi bod gweithio'n ddyfal o 20 mlynedd. Mae'n hyfryd bod ni'n cael yn cydnabod bod y gwaith sy'n ni'n neud fan hyn yn werthfawr tu hwnt. Y gwaith sy'n ni'n neud trwy'r flwyddyn, 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos, i gyd yn rhad ac am ddim, a mae'n cael ei cydnabod yn anrhyddedd anhygoel i ni. Mae CGC wedi trefnu'r gwobrau am y tro gyntaf mwyn tynnu sylw at yr gwaith anhygoel sy'n cael ei wneud dros hyd a lled Cymru ac i dathlu'r gwaith sy'n cael ei wneud hefyd ac gobeithio bydd hyn yn ysbrydoli mwy o pobl i cymryd rhan.